Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq-euq baoq khar-eu, naef Saqdaq gar mr-eu garkawv, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae paraer tawf ma. Mirnan yagaq-euq naef Saqdaq-euq garkawv aqjox-aer ghaenya. Aqyawf nae mr-euq jeq hawr-eu, aqyawf-euq nuinoeq aqjox-aer ghae-awr nae, tsawrhaqzaq-anr yashuir ya-awr, aqyawf-euq maeqnan bi caw taelar paq nga laer, Miqyaer maeqshi aqjox-aer mr haw-awr, Miqyaer nuima bi paer paq nga laer taef-aer, yawqnan navluf laejae laejae-aer mr haw-eu taefmae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aqdui-anr yawkhav khav-aer ghaq bif-eu naef Saqdaq-anr yawkhav khav-aer yanr-awq laer aer-eu mae. Naef Saqdaq byacaevni lar-awr, nawq-anr murlar-eu maqngeur-a. Aqyawf nae myawqtawv shuirtawv taq-euq tsawrhaq-anr ghoe-awr, heulof-aer bimr-eu mae. Khaeq-eu khaf-eu Miqyaer-euq gar mr gar bi lavcoeq bi lavbanq lar-eu, maqmuiq-eu siqyoeq saeqkhoeq lar-eu, aerdoer-eu hawr-eu jabu jadoer-eu gar heudeuq bimr-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Nawr yadaq-eu laer ghae-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr taqguv. Naef Saqdaq nawq-euq tsawrhaq tiqpav na deuq-anr pavkuv-anr dawv-eu lafkhoer lawqhaw-awr, shaqyanq jeq-anr yadaq taef-a. Shirgar keuv khawf, ngaq-anr sarjax yif-awq laer Yeqsur aer-eu mae. Khoerlof-aer sarjax yif nar, ghaqler-eu lafsawq pyeuf-eu daef-eu jeq ngar nawq-anr bif ma laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq gar mr gar lavcoeq-eu mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 2 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, ghaqkhaer Pawrluv Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq jawrgar larmawf-eu ghawqmya pov keuvlar-euq ma. Aerkhawf, naef Saqdaq ngamaf-anr lavcoeq-eu mae laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, lavbanq lar-eu, 2 Gawrliqtu yawhuiq 11, 13, 15, yawhuiq 11 yawnyir 13 hawr-eu 15 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq khoerdeuq-aq, maqngeur-eu ghaqkhaer deuq mae. Kali-euq ghaqkhaer janrgeuf-eu maershuir shuir-eu tsawrhaq deuq mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer ghae gar zanqler duq maqjav-a. Naef Saqdaq khawf, yawshaef bya-eu mqtav ghaqkhaer janrgeuf nya mae. Aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq khawf, yawtsaq yawdawr jeq-euq zaqkhav janrgeuf nya mae. Aerkhawf, zanqler khar maqya-a. Aqyawfmaf nae mr-euq arsaq saqlar ngae-aq, aqyawfmaf khoertav keuvle taef-a. Yurdav tsawrhaq lafkhoer Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu khawf, aqdir maqngeur-eu deuq dovlar haw-euq mae. Khoerlof-aer durni, nawmaf-euq lafkhoer khawf, aqdir saqlaq maqngeur-eu deuq dovlar taef-a. Aqyawfmaf-aq, aqcawq-anr lavluf lavbyav-eu jan-eu jeq dawqkhoeq lar taef-a. Aqyawfmaf-aq, aqyawfmaf-anr yeurkhof-eu sanqpaq-anr byaerdzae-euq mirnae, yawkawr-aer luq-ir ser-ir ni yawqhar yawqha janr taef-a. Aqyawfmaf maeq-eu jawflaf ni ghae-eu yanr-anr tsawrhaq ghawqmyani tawq taef-a. Aqyawfmaf baqdanae yawtsaq yawdawr garma-anr aqcawq yaeqbawq saerlu-aer aer taef-a. Aqyawfmaf pyurshuir myawqganq-anr maeqjuir juir duidui-eu mirnae, aqyawfmaf-euq paw muiqlarni nawmaf-anr jaqmyawf myawf myawf-aer cawqcawq-eu taefmae. Aerkhawf, arhuba nae Miqyaer aqyawfmaf-anr darcaev taq-euq khoer-aq, yawqngaef maqngeur-a. Aqyawfmaf aqdir aqmar luq-ir ser-ir taef-a. Iqbax mr-euq mqtav ghaqkhaer-anr khawf Miqyaer maqpyaeq-a. Aqyawfmaf-anr siqbuir lanma-anr baf-anr-awr yarkhaq dar ngae nan keuvni, yanrcuini ghae-eu canr-anr kalanr taq-euq mae. Arhu-euq tsawrhaq-anr khawf Miqyaer maqpyaeq-a. Aqyawf-anr uqduq maqtanq-eu tsawrhaq-anr ircuf nae bi danq byansaef jir-euq mae. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr garkawv dawqmaeq maeq-eu Nawr-aq hawr-eu aqyawf-euq miqzaq kuiqma smr kuiq, yaqyo smr ghaq, dawqtawvluf yaef ghaq taef-aer Miqyaer ircuf lafkhoer nae bibuq-ir-euq taefmae. Sawrdoq meuq khawr-eu Gawrmawrlav meuq-anr khawf Miqyaer minav binav-euq mae. Aqkar aqyawf-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq bi dzawgeuf-eu laer aqyawf khoerlof-aer darnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arhuba Miqyaer-aq, Nawr-aq-euq zir lafkhoer ircuf nae dar-euq mae. Garkawv teu-aq, iqnan Kalizaq-anr maqjan-eu deuq bi dzawgeuf-eu gharduq mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, aqkar pov-aq, aqyawf dar-eu jeq-aq, miqdzaq nae dar ma laer aer-eu mae. Teumirnae yanr-awq. Maqyanr nar, aqdui khoertav keuvle-eu maeqhu paw dawqtawq luf mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq maqbuq-ir nya-a. Lawrtaq-euq zir lafkhoer khawf, Sawrdoq meuq khawr-eu Gawrmawrlav meuq iqbax mr-eu baqdanae, Miqyaer nae meuq nyiq meuq luf-anr miqdzaq nae bipuiv byov jir-awr, meuq khoer nyiq meuq-anr kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqdzer ni bipuiv saef jir-euq mae. Sawrdoq meuq Gawrmawrlav meuq-anr miqdzaq puiv gar nae yabuq ir-euq-aq, yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-eu Lawrtaq hawr-eu aqyawf-euq aqbur nyiq bur taef mae. Sawrdoq meuq Gawrmawrlav meuq-anr jawr-eu tsawrhaq yawhaiq khoerdeuq-aq, jawflaf ni ghae-eu yanr-anr tawqluf-eu mirnae, Lawrtaq noeqshaq duidui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawtsaq yawdawr khoerghaq aqyawfmaf naeq-aer jawr ngae, aqyawfmaf mrluf sharluf-eu yawhaiq deuq-anr yagaq yamawr luf-eu mirnae, yawqnan navluf yawtsaq yawdawr-euq nuima lafkhoer maqkamq coer lar taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq murjur jur gar yadaq ngae, aqyawfmaf-anr aq jov-aer bibuq ir-eu laer Sanqpaq Miqyaer siqluf mae. Yarkhaq dar ngae nan keuvni maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-anr, aqmyanluf aq jov-aer yakhaeq yakhav naeq-eu laer khawf aqyawf siqnya mae. Yawjawf jeq-anr mawf duidui-eu tsawrhaq-anr-aq, aqcawq-anr navmaqtser khaeqnaeq khavnaeq taef-a. Aqyawfmaf-aq, shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan caw tae-awr, sanqpaq-euq lafov maqjawr mawf-eu tsawrhaq mae. Tsawrhaq teudeuq-aq, nuima khaqduq ni yawqha-euq nuinoeq nuilov taef-aer geuf-eu mae. Khanqsaer yawrhuiq-eu deuq-anr aqyawfmaf yaeqbawq saerlu-aer aerpeuq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer-aq, aqyawfmaf navmaqtser ghaq hawr-eu baoq huiq-eu khawf, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi tsawrhaq khoerdeuq-anr yaeqbawq saerlu-aer maqjanr-eu uqtaf, iqbax khawf maqtaq-a. Tsawrhaq heudeuq-aq, nyaef-awr saef-eu gharduq myaqlar baelar luf-eu jeqzaq lof-aer dur-eu taefmae. Aqyawfmaf tiqjeq-iq maqshar noeq nya-a. Aqyawfmaf maqsiq nya-eu jeq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu mae. Aqyawfmaf yawqhar yawqha yawhaiq lafkhoer luq-ir shir taef-a. Maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu baqdanae, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aqyawfmaf-aq, nanrghanr paw khawf yawhaiq jeq-anr laqkhaq caertavni mr duidui-eu mae. Aqyawfmaf nawmaf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf-awr, yawhaiq jeq-anr nuikhanr tiqshir mr-eu mae. Aqyawfmaf-aq, nawmaf-anr bijawf lar-eu marnar lof-aer dur-eu mae. Aqyawfmaf-euq myavnuiv-aq, aqcawq naeq-aer joemawf-eu yaqmiqzaq-anr taef-aer hawmawf-eu mae. Aqyawfmaf tiqjawr-iq iqbax mr daef-euq maqbaw-a. Aqyawfmaf nuima maqyif-eu tsawrhaq-anr muir-eu uqtaf, pyurshuir myawqganq-anr maeqjuir juir duidui-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer nae yaqkhaer yaq-eu gar daqluf-eu tsawrhaq deuq mae. Aqyawfmaf yawtsaq yawdawr garma-anr byaerdzae yaf-awr, garbanq banq-eu mae. Aqyawfmaf bawrsawq-euq aqli Baqlaq-euq paeqyar maeqnan caw tae luf mae. Baqlaq khoerghaq maqtsaq maqdawr-eu ghaqgar arpoeq yamawf duidui-eu mae. Aqyawf-euq iqbax baqdanae daeqdaeq-aer maeqnaeq-eu gar aqyawf yadaq-eu mae. Aqjox-aer nga laer aernar, dawq maqngaeq nya-eu manqtanqlav tiq mawr-aq, tsawrhaq lof-aer dawq ngaeqngaeq-aer Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Baqlaq uq-ir-euq gar lavcoeq-eu mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, cir-ir-eu ircuf irbyoe pyeuf-awr, jaqlaer baw ghae luf-eu mqdmr lof-aer pyeuf-eu mae. Miqyaer aqyawfmaf-euq gharduq yanrdui dui-eu jawryar lavsav taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-aq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-eu jaqsaev-eu dawq ngaeq-eu mae. Shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan, nuikhanr tiqshir mr-eu jeq-anr ghoe-awr garbanq banqluf-eu tsawrhaq-euq lafkhoer nae dovlar-euq ghawqmyanr maqkhawv lar-euq tsawrhaq-anr aqyawfmaf mur-eu mae. Nawmaf yaqkhav maqya geuf-a laer aqyawfmaf aqcawq-anr aernaeq-eu khawf, aqyawfmaf luq-ir sher-eu jeq-eu lafov yaqkhav geufluf mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq-anr ghaqler-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq khoerjeq-eu yaqkhav geufluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, maqmuiq-eu smrma saeqkhoeq-eu jeq mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, aqyawf-euq maeqshi tsawrhaq armaf mafma deuq uiqle-euq gar yamawr ngae, Miqyaer uvlanr-eu gar tafler-eu garkawv yawjeq majeq dawq-anr nae heulof-aer maeqnaeq-eu mae. Miqyaer uvlanr-eu jeq-aq, heulof-aer dur mae. Tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-euq caer yar-anr caer siqyoeq yawmuiq saeqtaq-eu gar, aqyawf-anr muir-eu tsawrhaq tiq ghaq lar-awr, smrma saeqkhoeq-awr caev-eu mae. caer muiqlar-awr, ghovbymq ghovdov dovlar ngae, smrma nawvlar taq-awr jav gar yamawr-euq mae. Yawsanr ghaq-euq zaqkhav deuq yamawr ngae, yawsanr ghaq-anr aernaeq-eu, Nawr nawq-euq caeryar-anr caer siqyoeq yawmuiq taef-aer saeqtaq-euq maqngeur te lor. Smrma aqjox-aer daeflar nya-eu nga laer narhaq ngae, Ngaq-anr muir-eu ghaq nae saeqkhoeq lar-euq ngar tawr laer yawsanr ghaq aer-eu mae. Tov-aer mar-iq, ngamaf smrma khoer-anr bi gheu dzae-ir mawf mir-a lor laer zaqkhav deuq narhaq ngae, Aerngeur luf-ur, nyiq dzae luf teulof-aer bidaef lar-awr bimyan lar-awq. Nawmaf smrma-anr gheu dzae ngae, caer caerbawr yawmuiq deuq-anr khawf gheu dzae-iq gar yayanr mae. Caer myanlar-awr, yaeq yamq keuvlar ngae keuvni nyiq dzae luf bimyan lar-awq. Myanlar-awr yaeq ngae, smrma-anr jeqhuq yaeq tser jir-awr, arjanq arjanq-aer yawmuiq-aer jantaq-awr, baf uiq-awr miqdzaq nae keuqdzae ma. Caer deuq-anr-aq, yawmuiq-aer diq uiq-awr, ngaq-euq caer jir-anr pianr taq-awq laer, ngar caer yaeq-eu deuq-anr aernaeq ma laer yawsanr ghaq aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawsanr ghaq nae yawqha-euq caer yar-anr caer siqyoeq yawmuiq saeqtaq-euq gar, smrma saeqkhoeq-eu garkawv-euq dawqtsuif-aq, heulof-aer aermawf mae. Mirtsaq khoertav Miqyaer-euq caer yar mae. Caer siqyoeq yawmuiq saeq-eu ghaq Yeqsur mae. Yeqsur-aq, Miqyaer-euq caer yar-anr caer siqyoeq yawmuiq saeq le-euq mae. Mirtsaq heu-aq, caer yar pyeuf-eu mae. Caer siqyoeq-aq, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawr-eu Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq mae. Smrma-aq, khaq-iq-eu naef Saqdaq yawsanr ghaq-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Caer yar-euq yawsanr ghaq-anr muir-awr, smrma saeqkhoeq-eu ghaq naef Saqdaq mae. Naef Saqdaq tsawrhaq tiqpav na deuq-anr murya suirya-awr, tsawrhaq khoerdeuq nae Miqyaer-euq zaq tiqpav na deuq-anr bimur bisuir ya-awr bi lavcawv-eu mae. Smrma khawr-eu caer myanlar-euq yaeq caer-eu arnan-aq, mirtsaq heu arsaq saq-eu arnan mae. Caer yaeq-eu deuq-aq, mqtav ghaqkhaer deuq mae. Yeqsur mqtav ghaqkhaer deuq-anr khaer-awr, mirma oeqcoer oeqpyanq-anr bi ir doe jir-awr, Kali-anr jan-eu aqyawf-euq caer pyeuf-eu deuq-anr bi kur uiqlaf-eu mae. Heudeuq mae, aqyawf-euq caerjir-anr pi anr-eu caer yawmuiq deuq pyeuf-eu mae. Smrma-anr yaeq-awr miqdzaq keuqdzae-eu khoer-aq, Kali-anr maqjan-eu naef Saqdaq yawhaiq yawsanr-euq zaqkhav deuq pyeuf-eu maeqbanq-eu deuq-anr, daqoq siqbuir lanma-anr bi anr gar aermawf mae. Caer deuq-anr diq uiq-awr, yawsanr ghaq-euq caerjir-anr pi anr-eu khoer-aq, Miqyaer-anr jan-eu Kalizaq deuq-anr caerjir lof-aer dur-eu mqtav mirkhanq-anr sheuqkhof lef gar aermawf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smrma pyeuf-eu maeqbanq-eu tsawrhaq, khaq-iq-eu tsawrhaq, naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq zaqkhav naef yawsanr deuq-anr, Miqyaer yarkhaq dar ngae nan darcaev ghaq-awr nae, tiqkawv lof-aer daqoq siqbuir lanma-anr taepuf ghae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq aqjox-aer ghae-eu nga. Aqyawf-euq baoq khawr-eu aqyawf gar mr-eu yawmuiq aqgeu jeq mawrlar nga. Arhuba nae iqnan keuvni mrlaf-euq yawmuiq aqgeu jeq yamawr nga. Tsawrhaqzaq-anr lavsaq lavyanq-eu, lavcawv-eu, murjur jur-eu, yawdoer yawhaiq jeq bimyaq lar-eu, tsawrhaq tiq ghaq tirghaq-anr bimuir bimuir-aer bicae dzaq-awr bisaef-eu, tsawrhaqzaq nae Miqyaer-euq maeqshi yawjawf yawlaf yawhaiq jeq bimr hawluf-eu mae. Naef Saqdaq-euq nuikhanr-aq, teujeq mae. Aerkhawf, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, tiqnan sar-ir tiqnan aqyawf-euq maeqshi ghofdmr dzaelar gar kakhof-eu jeq ya-awr, saflar maqya smq-ir ni mqmaq maqbyav ya-ir daef-eu jeq ya-awr, mq khoertav aqyawf jawrgar larkeuv nyani or or-aer dawqluf mae. Teumirnae, noeqpov noeqpar-eu aryamq nymq-mr tsaqlar-euq nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq-euq tsawrmyanr taef-aer pi-awr maqjan ni, naef Saqdaq-euq maeqnan caw tae luf-eu deuq khawf, ghawqmyani jawr nga siq. Noeqpov noeqpar lar-awr, Yeqsur-anr yawmuiq-aer jan-iq-awr, Yeqsur yaqkale-eu arnan-anr yawmuiq-aer yawbeur beur laer noeqtsov taq-awr nae loftawq. Aryamq taqbi dzeur-ir. Tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu yawqha-euq zir aqmyan keuvni gmq-eu laer tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Tsawrhaqzaq-euq zir-anr nyaeftaeq luf-eu ghaq Miqyaer mae. Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer jav-eu mirnae, iqnan daefluf khawf, nishawq nan aqjeq pyeuflar-eu tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Maqsiq nya mirnae, saqdaef saqnar noeq-awr jawr-awq de. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-eu guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-eu guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawq-anr taev